katakan di bawah dari roti Tuhan Jehovah debata moronan sorang dalam mangurung tumpah bamba parang ini tung surat todi tangi hon hobe totung marbal roham dan Tuhani jala oloho di era manomba debata silelani alai ingot ma Tuhan magondo Tuhan matiando jambarni di baheri bisa dilehon Tuhani olam di rohana ini Philip mahangoluani tai Philip mananu menggali anta mangolu habuse dohon tupino parmuso